Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi khala loko hayi Bela the President yi na vumunhu, then hi lwela hi Hlayisani Majomela lowu nga big fan ya Benny Mayengani, and then of course hi tlhela hi lwela na hi timhaka ta page growth. Yeah, so ku na xihungwani xi nga xi nga ku trendeni, like I just saw it. Yeah, xa Iggy Mabedle laha, as you can see. So Iggy Mabedle ni nga ku it's an influencer ne. Yeah, so yi lovile hi mbyana, as you can see, fike posta mbyana yaleyo yi kombisa ku va ve na yona mbyana leyi for 8 years. Vito ra yona va ri Suzy. As you can see, deve ri yo cheleriwa and stuff like that. Oh, okay, so yi kha yi posta posta nyana hi swona, as you can see there, until ze yi mention Benny Mayengani. A ni ma swa ku hina hi landzela Benny Mayengani hi kho swi nga ze swi ni koka rinoko ku what's happening here. Yeah, hi fike hi vona yi fika yi posta la, yi fika yi ku ende loko Benny Mayengani the President loko o ka a nga vuli ku RIP Suzy, he a ni tivi hi leswi a nga fika tsala swona, right? So a zama ku vula yini laha na? A a zama ku kombisa ku loko Benny the President yo ka yi nga kombisi ku RIP ka mbyana ya yena, swa ku ya hava vumunhu. So swi suka kule swa vumunhu leswi. Loko mo tsundzuka, yi tshame endla a live video yi kona kwala ka channel ni ta yi kombisa ku Prince Rhangani i hava vumunhu hi mhaka a nga sendanga RIP loko lova boti wa yena. Dr Joe Shirimani hi yo yi nga na vumunhu ku yi sendeni RIP, right? So a hi ngheneni kwala comments hi vona loko ku ri himpela yi nga va yi sendeni ku RIP mkhulu na. Hi vonile swo, so hayi, eish, mhaka leyi ya ni hlekisa. So hi leyi Benny the President, as we can see, yi tsariwe ku RIP Suzy, yi tsarini, as we can see, kombisa ku hayi yi lava munhu swo sweswo. We were just passing through the matter. Ey, swo kona ya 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 ya. So hi ta kha hi hundzela ka Hlayisani Majomela. So Hlayisani Majomela hi wun'we wa ti-big fans ta Benny the President. Yeah, so i fika posta this post, as you can see there, a fika tsala ku mina ni kwate ngopfu ti ya lomba micele a ku mhani n'wina, and then a fika posta this car here. So swi komba na ku u xaveni movha lowu. No ze ni vutisisa because I was not sure if this is his car or what, because a ku nga ro sungula a wu posta, but I did not say anything because a ni nga swi twisi ku swi famba swi ya kwini. Hi leyi yin'wana, as you can see, a hi postini ti 2 ta February laha fika tsala ku since ni huma ka village lexiya ni kahle, mavona nyana. So I was not sure if this is his car or what, mavona nyana, because a ha ku xava na yin'wana mayivo hi leyin'wana post la a ha ku xava na yin'wana movha la ya Polo. So ey mhani ni nga ri ku swi connect-eni kahle, but ndzi ni vutisa yin'wana ya ti-big fans ta Benny the President yin'wana, yi fike yi kombisa ku hayi i movha ya yena. So ni nga vula tani, congratulations to Hlayisani Majomela, who's one of the biggest fans ta Benny Mayengani. Yi le ku tirheni swinene, xave two cars within a short period, as we can see here. Yeah, and then the last matter ya ku ta va ku ri ku ya ku kula ka page ra Benny Mayengani, as we can see. Ho fike hi vona fika tsala ku se i khome 300K followers, a ku danko, as you can see. So ha page ri ri kuleni swinene, ro ri fike ri ri kule ngopfu sweswi. Kokwana a ri block-wini, mi nga ma ha tsundzuka, I think ri block for at least a year. So so he lost a lot of followers during that period, hi ku yi bohe ku create another page. So ha hi swo sweswo. Loko ku ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Kombela ti-ice cream ta four, kombela ti-ice cream ta four letiya ta tikhoni. By four. E. Alright, R8. Ha problem sweswo, R2 yo eda hi hava. Sweke. Xisiwana na hina.